Nyrdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw o'i dad, iddo ef, y bôr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl nawr gyda'r emyn cyntaf, heno Hosanna, Halleluia, fe annwyd brawd I ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Wel, ein darlleniad ni heno yw Eseia 52, adnod 13, mlaen I ddiwedd pennod 53. Ac fel ych chi'n cofio, mae'r darn yma'n sôn am y gwas dioddefus, y Meseia bydde'n dod I ddioddau yn ein lle ni, yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Yn awr, bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar I ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi I ffwrdd rhag I weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond, byddant yn gweld peth nas eglurwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom, I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn, ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd, na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth I ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyddedig, cyfarwydd a dolir, yr oeddem fel pencuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwm. Ond, archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni
i gyd. Fe'i gwrthrymwyd a'i ddarostwm, ond nid agorau y ienau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa. Ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei ienau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu, pwy oedd yn malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r drygionus, a beddrod gyda'r cyfoethog, na wnaethai niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio, a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwyddo ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel o leini, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei cymweddau. Am hynny rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn. Oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, ac am y gwas dioddefus. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am gael dod gyda bron unwaith eto heno yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist. I ni eisiau ti'n gweld ni nawr wedi dod at ein gilydd yn ei enw ef. Ac i ni wedi dod ynghyd i daddoli di o arglwydd, i rhoi mawl a diolch i ti, i nesau ata ti, dy geisio di, ac o arglwydd i gwrdd â thi yma yn yr oedfa newydd heno. I ni diolch eto bod gyda ni Dduw byw, sydd yn dad nefol i ni trwy Iesu Grist, ac i ni diolch bod ni'n gallu dod i dy geisio di, bod ni'n gallu dod i gwrdd â thi, bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb, bod ni'n gallu dod fan hyn a gwybod bod ti yma, a gwybod y byddi di yn cwrdd â ni, a byddi di'n siarad â ni, a byddi di'n ein bendithio ni yn yr oedfa, yn yr elfennau gwahanol yn yr oedfa, ac yn y cymundeb wedyn. Ac i ni diolch eto, mae dyma'r moddion gras. Dyma ffordd i ti'n rhoi gras i ni trwy'r elfennau hyn. Trwy ni gael cymdeithas am gilydd, trwy ein gweddiau i ni alw arna ti, trwy dy air, dysgeidiaeth dy air o arglwydd, gair y bywyd, a thrwy y torri bara. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch yn fawr bod ni yma heno mewn oedfa newydd. Ac o arglwydd i ni yn gweddio, byddi di yn drigarog iawn ac yn ffyddlon i bob addewid, byddi di'n cwrdd â ni, a byddi di yn ymwneud â ni arglwydd, byddi di'n siarad â ni, byddi di'n darchafu Iesu Grist o'n blaen ni, byddi di'n rhoi help i ni i weld yn gliriach a cael ein atgoffa o beth mae wedi wneud drosto ni ar y groes, beth mae hynny'n dweud amdana ti o arglwydd, a beth mae'n golygu i ni. Ac i ni'n diolch yn fawr o arglwydd bod ni'n dod at Dduw goruchaf, goruchel, mawr, dyrchafedig, tragwyddol, fel glywson ni bore yma. Sanctaidd, trigarog, graslon, cywir, Duw y gwirionedd, Duw gras, Duw ein iachawdwriaeth a'n achubiaeth ni, ein crewr ni, diolch. Mae ata ti ni'n troi nawr ac ata ti ni'n dod. A diolch mae i ti ni'n perthyn trwy Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr efengyl wrth i ni ddweud ein tad, i ni yn sylweddoli bod hynny trwy'r efengyl. Bod ti wedi rhoi gwaredwr i ni, bod ti wedi rhoi ceidwad i ni,
bod ti wedi anfon cyfryngwr rhwng Duw a dynion. Bod ti wedi anfon un sydd wedi disgrifio ei hunan fel ysgol rhwng y ddaear a'r nefoedd, fel ysgol Jacob. Ac Arglwydd, i ni'n diolch am fab y dyn. A diolch bod na gyfrwng nawr, bod na ffordd rhyngom ni a Duw, a bod y ffordd ar agor yn Iesu Grist. Bod y ffordd wedi cael ei balmantu o ganol byd i ganol nef. Ffordd i osgoi uffern drist yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei fywyd glân ac yn ei aberth drosom ni ac yn ein lle ni ar groes Calfaria. Ac i ni diolch bod yr aberth yna wedi cyflawni ei waith. Bod e wedi dioddef ar y groes dros ein pechodau, wedi cymryd i gofaint Duw, a bod e wedi gorffen y gwaith pan dwedodd e gorffennwyd. Ac wedyn ni bod ni wedi cael prawf bod popeth wedi wneud yn yr atgyfodiad. Bod Iesu yn fyw, bod e wedi dryllio pyrth y bedd. Byth i farw eto, i ni'n diolch, bod hynny'n golygu bod bywyd anorchrygol, bywyd trygwyddol, i bob un sy'n credu ynddo bedd. Arglwydd, i ni'n diolch am yr Efengyl, bod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac i'n gwared ni, oddi wrth ein holl pechodau. Y cwbl i gyd. I ni'n cyffesu ein pechodau eto ger dy fron. I ni'n neud hynny bob dydd, Arglwydd. I ni'n gorfod cyffesu ein pechodau i ti. Diffyg cariad at y ti, Arglwydd. Diffyg cariad at ein cymydog a'n cydbyn. Pethau ni wedi meddwl, pethau ni wedi gwneud a dweud, pethau ni wedi gadael. Y dylen ni fod wedi wneud nhw, a heb i wneud nhw. Ac i ni'n cyfesu hynny ger dy fron. Ac mae'n siŵr bod yna bechodau dyn ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw hefyd. Ac i ni'n cyffesu arglwydd y cyfan ger dy fron di. Ac diolch i ni am waed Iesu Grist, unwaith eto heno, sydd yn ein glanhau ni o bob pechod. Diolch, Arglwydd, bod ni ddim dan ddigofaint heno, os i ni yn Iesu Grist. Bod ni ar dir maddeuant a glanhad a derbyniad llwyr. Bod ti'n llwyr fodlon yno ni yn Iesu Grist. Yn ni ddiolchgar iawn, Arglwydd, ac yn llawenhau i ni gorfoleddu yno ti. Ni'n gorfoleddu bod ti wedi meddwl am hyn ar ein cyfer ni. Ni'n gorfoleddu bod ti wedi rhoi dy fab. Ni'n gorfoleddu bod wedi bodloni dod. A cael ei ddisgrifio fel ni wedi darllen heno. Pan oedd e'n cael ei weld ar y groes, golwg hyll arno fe, yn ei ddioddefaint. Pobl fel petai nhw'n troi oddi wrtho fe. Fel blaguryn mewn tir sych yn dod i'r hen fyd yma. Ond i ni'n diolch. Bod e wedi llwyddo i roi ac i dywallt ei einioes yn brydwerth dros lawer. Bod e wedi mynd i'r groes na i eiriol dros troseddwyr, i gymryd i lle nhw, gymryd i cosb a'i bai, a'i digofaint a'i huffern ar y groes. Arglwydd, i ni'n diolch, i ni'n llawenhau yno ti heno, ac i ni yn gweddio, byddi di, Arglwydd, yn rhoi golwg ffres i ni ar y groes, golwg ffres ar Iesu Grist heno. Achos ni sy'n mynd yn o'r, ni sy'n mynd yn stel, Arglwydd, nid ti wrth gwrs. Ond i ni'n gallu mynd yn stel, i ni'n gallu mynd yn gyfarwydd a pethau, a wedyn i ni'n colli'r ffresni a'r rhyfeddod. Gofyn i ti'n helpu ni trwy'r ysbryd glân heno. I doddi ein calonau ni, os ydyn nhw'n galed o Arglwydd, i symud ein ewyllus ni, a'n serchiadau ni hefyd, tuag ata ti o Arglwydd. Ac i ni'n gweddio dros waith yr Efengyl wedyn ni, i ni'n diolch, Arglwydd, bod ti wedi rhoi dy fab a'i osod ger bron y byd ar y groes, bod ti wedi wneud ar lwyfan hanes, a bod ar flaen y llwyfan. Ac Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni, wrth i ni dystiolaethu, wrth i ni gyhoeddi dy air di, wrth i ni gyrraedd allan at eraill, i roi Iesu Grist
ac yntau wedi ei groeshoelio ar flaen y llwyfan o arglwydd, bod ni'n rhoi y spotlight i gyd arno fe. Maddau ni bod ni'n gallu ei roi yn y cefen weithiau falle, neu ar ochr y llwyfan, neu backstage, ond dim fyna mae fod, ond yn y ffrant, ar flaen y llwyfan. Helpa ni arglwydd i wneud hynny y bob amser. Helpa ni wneud hynny yn y bywydau ni'n hunain, wrth gwrs, bob amser hefyd. Ac i ni yn cyflwyno y gwaith i ti felly, ac yn gofyn am nerth i barhau yn dy waith di. Nerth llestri pridd i ni o arglwydd, ond ti wedi gweld yn dda eriod i ddefnyddio llestri pridd. A diolch am hynny, fel bod y gogoniant yn yr Efengyl, nid yno ni. Felly, defnyddia ni eto o arglwydd yn y gwaith. Ni'n meddwl am y cyfnod fydd i ddod, os gawn ni, rhwng nawr a Nadolig, a y Nadolig i ddod, a'r cwrs sy'n dechrau wythnos nesaf, pob math o bethau, wel, nertha ni arglwydd. Ni'n gofyn, diolch arglwydd bod ni mewn perthynas â Duw tragwyddol. A mae pob nerth i gael, mae pob gras i gael yn yddo fe ar ein cyfer ni. Diolch am hynny. Diolch bod ni wedi cael ein atgoffa bore yma, bod ti am fod yn bopeth i ni arglwydd. Ac ni yn ymateb i hwnna nawr, ac yn gofyn i ti faddau ni, bod ni'n gadael i ti fod yn bopeth i ni yn aml. Gad o helpa ni arglwydd, bod ti'n dduw i ni, bod ti'n dduw goruchaf, bod ti'n dduw mawr yn ein bywydau bach ni arglwydd. Bod ni ddim yn rhoi ti yn y cysgod. Bod ni'n gadael i ti fod yn ddigael ar bob ran o'n bywyd ni. Bod ni'n gadael i ti fod yn graig i ni. Bod ni'n gadael i ti i fod yn bopeth i ni arglwydd. A gofyn ti faddau ni pan ni ddim yn neud hynny. Felly derbyn ni, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti eto. Ni'n diolch yn fawr i ti arglwydd, bod ni mewn teulu fan hyn, teulu'r ffydd wrth gwrs, yn Iesu Grist. A teulu ehangach yn y dre ac yn y wlad wrth gwrs, ac yn y byd. Diolch arglwydd. A helpa ni i annog ein gilydd, helpa ni gario beichiau ein gilydd. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n mewn gwendid eto, a llesgedd, yn fregus o arglwydd, rhai sydd yn dal yn galaru ac yn cario beichiau arglwydd. Helpa ni i ysgwyddo gyda nhw, a diolch bod ti yn cario ni a'n beichiau i gyd arglwydd. I ti'n cario yr ŵyn a'r mamogiaid o arglwydd, y rai sydd y rai bach. Ti'n cario nhw gyd. Ni'n diolch am hynny. Felly aros gyda ni nawr arglwydd, derbyn ni, maddau ni i cadw ni rhag temptasiynau diangen, yn gweddio eto, cadw ni yn y brwydr ysbrydol, wythnos yma to arglwydd. Sancteiddia ni, cadw ni'n agos at Iesu Grist. Cadw ni fyw ynddo fe ac yn ei nerth fe. Yn aros o hyd ynddo fe y wynwydden. Derbyn ein diolch arglwydd am dy holl bendithion, am gyfoeth dy bendithion yn Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr te, gyda'n gilydd. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes.
Wel, gawn ni droi am rywfaint heno at lythyr Paul at yr Rufeiniaid, pennod 3, adnod 21 i 26. Cyfiawnder trwy ffydd. Ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Y mae'r gyfraith a'r proffwydi yn wir yn dwyn tystiolaeth iddo, ond cyfiawnder sydd o Dduw ydyw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu. Ie, pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd y maent oll wedi pechu, ac yn amddifad o goniant Duw. Gan ras Duw, ac am ddim y maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynudigaeth sydd yn Nghrist Iesu. Yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fu ar bechoder gorffennol yn amser ymatal Duw, ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn, a hefyd yn cyfiawnhau'r sawl sydd meddu ar ffydd yn Iesu. Un o'r problemau a'r rhesymau sy'n cael ei roi gan bobl am beidio chredu yn Duw ac yn Iesu Grist yw anghyfiawnder a dioddefaint yn y byd. Sa'n bos chi wedi clywed hyn, dwi wedi clywed sawl gwaith yn yr wythnosau diwetha yma. Bobl yn gweud, wel, dwi ddim yn siŵr lle wy'n sefyll, dwi ddim yn siŵr, a mae cwestiynau gyda nhw a problemau o achos anghyfiawnder a dioddefaint yn y byd. Falle bod chi wedi clywed yr un peth, ond digwydd bod dwi wedi clywed y sawl gwaith yn yr wythnosau diwetha nawr wrth siarad â phobl. Rhyfeloedd, wrth gwrs, yn y byd, a mae rheini yn y newyddion nawr. Rwsia, Ukraine, Israel, Gaza, Hezbollah ac yn y blaen. A mae'n dod â dioddefaint i bobl gyffredin, yn aml iawn yn fwy na'r arweinwyr milwrol sydd tu ôl i'r peth. Ac wedyn ni, yr wythnosau diwetha yma, rhywun fel Mohammed Al-Fayed yn y newyddion eto. Mae wedi mynd i'w fedd nawr, ond wedi camdrin gymaint o fenywod dros y blynyddoedd. Ac i bob golwg, dim byd wedi digwydd. Dim byd. Dim cyfiawnder o ran y gyfraith. Fel petai scot-free wedi mynd i'w fedd ac i ni'n ffindo mas mwy a mwy o mwy. Nawr, faint mae pobl wedi dioddau ar ei law e. Mae rhai yn dioddau mwy na'i gilydd. Mae pobl wedi teimlo yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd pam mae'r digred i weld yn llwyddo mor dda, rhai sydd ddim yn credu yn Duw, ddim yn credu yn Iesu Grist, rhai'n cael bywyd cyfforddus iawn i weld. Sut mae hynny'n digwydd? Ac mae'r pethau mae'n gallu awgrymu i bobl, wel, sdim ots te. Sdim ots siwr ni'n byw, sdim ots beth sy'n digwydd, os na gyfiawnder go iawn. Ac wedyn, os maen nhw'n dod i'r farn, wel, sdim ots, y cam nesaf, wel, oes Duw i gael te. A dyna y ffordd maen nhw'n meddwl ac yn resymu a rhai o'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn. Ydy pechod yn cael ei gosbi? Ydy'r euog yn cael ei cosbi? Ac wedyn yn y darn yma, un cwestiwn, sut oedd Duw yn gallu edrych heibio i bechodau pobl yn yr Hen Testament, cyn i Iesu Grist i ddod. Sut oedd yn gallu estyn maddeuant a bywyd newydd, a rhoi calon newydd i bobl yn yr Hen Testament. Sut oedd hynny'n digwydd te? A siwr mae'n digwydd heddi i raddau hefyd. Os nad yw Duw yn cosbi drygioni, dyw e ddim yn gyfiawn. Lle mae cyfiawnder
a dyw e ddim yn gyson â fe ei hunan. Siwr mae'n gallu maddau a derbyn pechaduriaid fel Adda yn yr Hen Testament, reit ar y dechrau. Jacob, Nebuchadnezzar o Babylon. Ac Manasse, un o'r brenhinoedd gweithaf yn hanes y byd. So mae'n gallu maddau i bobl fel yna te. Wel nawr te, yn y darn yma, mae'r apostol Paul, dan ddylanwad yr Ysbryd Glân, yn dweud wrthon ni bod cyfiawnder Duw o ran ei gymeriad a gweithredu cyfiawnder a bod e'n rhoi cyfiawnder i bobl wedi cael ei wneud yn amlwg, yn hanes ac yng nghrhoes Iesu Grist. Mae wedi yn adnod 25, i ni'n darllen hyn, yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod trwy ffyr. Just y darn cyntaf yna, mae Duw nawr wedi gosod, set before, yw ystyr y gair fel yna. Mae rhai pobl yn dehongli'r gair mewn ffordd arall, ond mae Beibl William Morgan a'r Beibl Newydd a sawl un Saesneg yn dilyn y cyfieithiad yma, dwi'n hoffi hwn, set before, rhoi o'n blaen ni. Mae wedi gosod ger bron y byd yr arglwydd Iesu, yn marw ar y groes, yn gyhoeddus o flaen pawb, ar flaen y llwyfan fel petai. So mae llun dyn ni os o'r... Chi'n bod beth, mae'r PowerPoint yn ymoced i chi. Diolch ar e. A beth yw henaint yn dyma? Anyway, mewn anticipation, gewn ni lun curtains ar lwyfan falle. A just darlun yw e, sy'n modd, darlun yw e, bod Duw nawr wedi gosod ei fab ger bron y byd, front stage. Dyna'r pwynt sy'n cael ei wneud fan hyn. Dwi'n licio un cyfieithiad Saesneg, New American Standard Bible, displayed publicly, mae'n gweud. Wedi osod fyna ar flaen y llwyfan ger bron y byd. A mae wedi wneud felly ei gyfiawnder yn gyhoeddus. I bawb, ei fod e'n gyfiawn, a bod e'n rhoi cyfiawnder i bobl trwy Iesu Grist. Ond just y pwynt cyntaf, mae Duw wedi wneud e'n amlwg. Mae wedi osod ger bron y byd. Ac i ni'n darllen, a mae wedi wneud hyn yn fwriadol, wrth gwrs, mae wedi torri mewn i hanes. Pan chi'n darllen yr Efengylau, chi'n darllen Matthew, Mark, Luke a Ioan. Wel, beth sy'n cymryd y trwch mwyaf o'r Efengylau? Y groes, y dioddefaint. Edrychwch chi ar... diolch yn fawr, yr llwyfan wedi cyrraedd. Edrychwch chi ar yr Efengylau, edrychwch ar eu hyd nhw, faint o benodau sy'n cael ei roi i'r groes. Fyna mae'r trwch yn wneud yn amlwg. A wrth gwrs, mae'r Efengyl i fod i fynd i'r holl byd. Mae'r Beibl i fod i fynd i'r holl byd. A mae'r pwyslais ar yr hyn sydd wedi digwydd ar y groes. Ac wedyn ni'n darllen yn adnod 26 o Actau 26. Ni'n darllen hyn, Apostol Paul sy'n siarad, oherwydd fe wyr y brenin am y pethau hyn, ac yr wyf yn llefaru yn hi wrtho, ni allaf gredu bod dim o'r pethau hyn, pethau'r Efengyl nawr, pethau am Iesu Grist, yn anhysbys iddo, bydde ddim yn gwybod, oherwydd nid mewn rhyw gongol, nid mewn rhyw gornel y gwnaed hyn. Nage, nid mewn cornel mae wedi cael ei wneud, ond yn amlwg. Nid backstage, nid side stage, nid yn y wings, front stage. Yn amlwg yn hanes y byd.
Ac wedyn Ioan 19:20, darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn uwchben y groes, oherwydd yr oedd y fan lle croeshoeliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Oedd hyd yn oed y digwyddiad y croeshoelio. Oedd e mewn lle cyhoeddus, oedd e ar amser cyhoeddus, sef gwyl y Pasg, pan oedd miloedd o Iddewon yn Jerusalem. Oedd e'n le cyhoeddus, tu fas i'r ddinas, oedd e'n amser cyhoeddus, oedd e ddim yn cael ei wneud mewn cornel. Front stage. Yn amlwg, mae Duw wedi gosod e ger bron y byd. Na'r pwynt cyntaf y fanna. Ac wrth gwrs, mae yr apostol Paul wedyn yn sôn beth oedd yn digwydd ar y groes, a mae hyn yn bwysig iawn, wrth gwrs. Mae'n sôn am aberth cymod, neu aberth iawnol. Oedd yna bwrpas i farwolaeth Iesu Grist. Oedd e'n cyflawni rhywbeth, oedd e'n gwneud rhywbeth wrth farw, wrth gael ei aberthu. Oedd yna aberth cymod trwy wad Iesu Grist, trwy iddo fe roi ei fywyd, a gallwn ni elwa honno, gallwn ni dderbyn ffrwyth beth mae wedi wneud, chi'n gweld? Trwy ffydd. Gall e effeithio ein bywydau ni heddi, trwy ni gredu ynddo fe. Ac beth oedd yn digwydd? Beth yw ystyr yr aberth cymod yma? Yr aberth iawnol ar y groes, yr atonement ar y groes. Wel, mae'n golygu bod Iesu Grist wedi profi, wedi bodloni neu tawelu, wedi symud oddi wrtho ni digofaint Duw. Nawr, digofaint Duw yw gwrthwynebiad Duw yn erbyn pechod. Nid bod e'n colli dymer, ond mae e'n gwrthwynebu pechod. Yn gyson, mae'n gwrthwynebu pechod. Mae'n ei erbyn. Ac mae'n amlwg ar y groes. Mae'n amlwg wrth i ni weld beth ddigwyddodd i'w fab. Pan oedd un oedd yn ddifau, yn ddibechod, yn lan, yn sanctaidd, yn dioddau fel troseddwr, ac wedyn ni yn dioddau yn ysbrydol, yn cael ei gau bant oddi wrth ei dad ac oddi wrth Dduw. Fynyw, pa ham am gadewaist. Mae yn y tywyllwch eithaf. Oedd e'n gwneud hynny i gymryd digofaint Duw. Wrth fod yn ddirprwy, substitute. Oedd e yna ar ran rhywun arall, oedd e? Ar ran pobl eraill yn lle pechaduriaid ar y groes. Nawr, o'n i'n meddwl cael darlun i helpu gyda hwn. Does dim un darlun yn gallu gwneud e'n berffaith, ond darlun. A darlun sydd gyda fi, a falle bod fi wedi defnyddio fe o blaen, ond sy'n mot. Mae sbel dda ni, wy'n credu, os wi wedi, neu falle bod hwnna'n yn feddwl i yn hynaint. Yr Iron Dome. Sa'n gwybod chi'n gwybod rhywbeth am yr Iron Dome, rhywbeth sydd yn Israel yw hwn, ac pwrpas yr Iron Dome yw amddiffyn pobl ar y llawr rhag y rocedi sy'n dod. Fyna bod nhw'n dod o Gaza neu rhywle arall. Dwi ddim yn gwneud dim pwynt gwleidyddol fan hyn nawr, dim ond sôn am hwn ydw i, yr Iron Dome. Ac beth sy'n digwydd, mae redar, chi'n gweld, mae yna redar ar y chwith fanna, lori gyda redar, a mae redar yn pigo lan rocet os mae'n dod. Falle bod e'n dod 4 km bant, falle bod e'n dod o 70 km bant. A wy'n credu nawr hyd yn oed yn bellach. A mae redar yn pigo fe lan, chi'n gweld? A wedyn mae redar yn gweld, o mae rocet yn dod, a mae'n dod ato ni fan hyn. Ond wedyn ni, ochr arall, mae rocket launcher i gael dyn nhw. A mae rocket launcher yn bwrw rocet lan, a mae'r ddoi rocet yn cwrddo i gilydd yn yr awyr.
Ac felly mae rocet y gelyn yn dod, yn bwrw rocet yma, a maen nhw'n ffrwydro'i gilydd. A mae'r ffrwydrad yna'n digwydd yn yr awyr. Dyw e ddim yn digwydd ar y target, mae'n digwydd yn yr awyr. Ac felly mae pawb sydd yn ardal y dôm yna, does dim dôm llythrennol, wrth gwrs, just ardal yw e, mae pawb sydd yn yr ardal yna, unrhyw un, yn saff. Maen nhw'n ddiogel yn yr ardal sy'n cael ei ddiogelu gan y radar a'r rocet launcher. A mae yna nifer ohonyn nhw ar draws y wlad, wrth gwrs, nid dim ond un, mae yna nifer fawr yn cyfro ardaloedd gwahanol. Wel nawr te, y daflun bach sydd gyda ni fan hyn. Meddyliwch nawr am ddigofaint Duw yn erbyn pechod. Mae e fel y rocet sy'n dod yn ein herbyn ni. Mae rocet yn dod tuag ato ni. Mae Duw yn ddig mewn wrthwynebus i bechod. Ond chi'n gweld, gallwch chi ddim cael pechod mewn vacuum. Gallwch chi ddim cael pechod mewn jar ar y shelf, neu mewn bag yn rhywle. Sy'n pechod i gael ar ben ei hunan. Mae pechod ynghlwm wrth bechadur. Mae pechod ynghlwm wrth berson. Agwedd meddwl person yw pechod, agwedd calon person yw pechod, rhywbeth sy'n dod ar dafod person yw pechod, rhywbeth sydd ar law person, neu ar drod person, neu le bynnag. Fyna mae pechod, allwch chi ddim gwahanu y pechod a'r pechadur. Felly mae'r rocet yn dod tuag at bechaduriaeth. Digofaint Duw. Ond wrth gwrs, beth mae Duw wedi wneud, mae wedi codi rocet ei hunan. I gwrdd a rocet y digofaint, mae wedi codi ei fab ei hunan ar y groes. A mae e wedi cymryd y rocet arall, a maen nhw wedi taro yn erbyn ei gilydd ar y groes. Ac felly, mae pawb sydd yn credu yn Iesu Grist a'i groes yn saff. Mae'r digofaint wedi cael ei brofi gan Iesu Grist. Mae wedi profi fe ei hunan, mae wedi cymryd ei hunan. Mae wedi tawelu'r digofaint. Mae'r rocet na wedi ffrwydro, neu fe ddim ffrwydro to. Mae'r digofaint na a'r bechod wedi dod ar Iesu Grist. Ac wedyn ni hefyd, mae e wedi troi e oddi wrtho ni, mae wedi creu diversion. Yn lle bod e'n dod arno ni, mae wedi dod arno fe. Ar groes Calfaria. Darlun yw e, wrth gwrs. A oherwydd hynny, mae maddeuant i ni wedyn o'n pechodau. Ni sy'n haeddu cael y digofaint, ond mae ryddhad, mae maddeuant. Mae cyfiawnhad trwy wad Iesu Grist, trwy ffydd. Be sy'n rhaid i chi wneud i fod yn saff yn Israel? Y gyd sy'n rhaid chi wneud yw fod o fewn ardal y Ryan Dôn. Mae lan i chi, allwch chi fe mas o'r ardal, ond smwch chi'n saff. Yr unig le diogel yw yn yr ardal yna. Be sy'n rhaid i ni wneud i fod yn saff rhag digofaint yw? A rhaid ni fod yn Iesu Grist. Mae'n ffydd ni i fod yn Iesu Grist. Mae'n gobaith ni i gyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n saff, i ni'n ddiogel. Mae yna fyddeiant cyfiawnhad trwy wad Iesu Grist i unrhyw bechadur. Unrhyw bechadur trwy ddod at Iesu Grist a'i farwol glwy. A mae Paul yn mynd ymlaen i ddweud wedyn ni, pwynt nesaf mae'n gweud, yw bod hyn nawr yn pwynto nôl ac yn pwynto ymlaen. So darlun nesaf, mae'r groes nawr te yn ymwneud â'r gorffennol, a'r presennol, a'r dyfodol. A dyma beth mae'n dweud wrtho ni, yn adnod 25, i ni'n mynd ymlaen i ddarllen hyn, gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn fi ymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi
ar bechodau'r gorffennol yn amser y matal y Duw. Mae'n pwynto nôl. Mae'r groes yn pwynto nôl at y gorffennol. Pan oedd Duw ddim wedi wneud dim byd mewn gwirionedd ynglyn â phechod. Oedd gyda yr Iddewon o dan y gyfraith, oedd gyda nhw ddarluniau, oedd gyda nhw yr aberthau ac yn y blaen, ond oedd pobl eraill yn byw yn y byd, oedd ddim yn gwybod dim am rheini, a dim ond symbolau oedd rheini. Oedd Duw ddim yn delio gyda phechod ar y pryd, dim ond symbol, dim ond pictiwr oedd hwnna. Ac eto, oedd Duw yn cyfiawnhau pobl, oedd Duw yn derbyn pobl, oedd Duw yn maddau bobl yn yr Hen Testament. Sut oedd yn gallu wneud hynny? Wel, oedd aberth Iesu Grist yn ei feddwl le yn barod. Oedd e'n mynd i ddod. Oedd e'n siŵr o ddod. Ac oedd e'n gallu maddau i bobl, rhoi calon newydd i bobl yn yr hen amser. Oherwydd croes Iesu Grist a beth mae wedi wneud 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac felly ni'n darllen yn Genesis y geiriau hyn, credodd Abraham yn yr arglwydd a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. Felly mae'n credu a ddiwydion Duw ynglyn â cael tir, wrth gwrs, ynglyn â cael disgynyddion ac ynglyn â'r had byddai'n dod, yr un had i fod yn fendith i'r holl fyd, sef Iesu Grist. A mae'n credu Duw, mae'n gadael i wlad ei hunan, mae'n gadael i'r y Caldeaid, mae'n dod i Haran, mae'n dod lawr i Ganan, mae'n dilyn a mae'n pwyso, mae'n credu Duw. Ac oherwydd hynny, mae Duw yn ei gyfrifau'n gyfiawn, fel petai yn ddibechod. Siwr oedd yn gallu wneud hynny? Beth oedd yn delio a'i bechod e? Oedd Duw yn gyfiawn i wneud hynny? Wel, oedd. Achos oedd y groes ar y ffordd. Oedd e'n mynd i ddod. Oedd e'n siŵr o ddod. Ac oherwydd croes Iesu Grist, oedd maddeuant, bywyd newydd, calon newydd i gael, hyd yn oed cyn hynny. Oedd e ddim yn anghyfiawn o gwbl, a mae'r cyfan yn dod yn glir pan mae Iesu Grist yn dod a pan mae Iesu Grist yn marw drosto ni ar y groes. Ac felly mae Duw yn gallu dweud wrth bobl, os ydyn nhw'n plygu iddo fe, os ydyn nhw'n neud i farhau, mae yna ddewid o gael ei ysbryd a cael calon newydd hyd yn oed yn yr hen amser. Ac felly chi'n clywed am Manasse, ddi. Mae'r emyn Gymraeg, rai nhw chi'n gwybod, golchwyd Magdalen yn disglair, Mair Magdalen. A Manasse, ddi yn wyn. Siwd. A mae'r emyn yn gweud, oherwydd y groes, oherwydd y gwad a'r galfaria. Bod e cyn hynny, mae'r groes yn pwynto nôl. Mae yna gyfiawnder fan hyn yn cael ei wneud ar bechodau pob oes, pob cyfnod, mewn un prynhawn, mewn un weithred fawr ar groes Calfaria. Wedyn chi'n clywed am Nebuchadnezzar. Wel, brenin Babylon oedd e, buodd e ddim yn y deml eriod i gyflwyno aberth. Siwr oedd Duw yn gallu torri mewn i'w fywyd e, a rhoi calon newydd iddo fe. Oherwydd croes Iesu Grist. Siwr oedd yn gallu galw rhywun fel yna. Oherwydd croes Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae e hefyd yn dangos ei gyfiawnder yn y presennol hefyd. Yr adnod nesaf i ddangos ei gyfiawnder yn ddiamwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn, a hefyd yn cyfiawnhau rhai sy'n meddu ffydd yn Iesu. Felly mae'r groes yn dangos i ni, yn glir ger bron y byd, bod Duw yn gyfiawn. Mae e'n gwrthwynebu pechod, mae ddigofaint e ar bechod, ac ni'n gallu gweld hynny yn yr hyn ddigwyddodd i'w fab di-fai, di-bechod ar Galfaria. Pam oedd rhaid iddo fe ddioddau fel nath e? Oherwydd gwrthwynebiad Duw
i bechod. Dyw Duw ddim yn ei gymryd e'n ysgam, dyw Duw ddim yn sgubo fe dan y mat, dyw Duw ddim yn winco at bechod, na di. Mae'n cymryd e o ddifri, a mae di dryllio ei fab i ddelio gyda phechod. Achos mae pechod yn haeddu ei ddryllio. Mae'r pechadur, wrth gwrs, yn haeddu beth brofodd Iesu Grist, dyna'r pwynt. Brofodd e beth i ni'n haeddu ar y groes, oherwydd ein gwrthryfel yn erbyn Duw, ein hanufuddod, ein diffyg cariad at Dduw ac ein pechod ni. Ni'n byw mewn oes, diolch yn golygu dim, falle i awyr o bobl, ond i Dduw mae'n rhywbeth mawr. Mae pechadur yn haeddu ei dryllio. Ac os ych chi eisiau gweld beth mae hwnna'n golygu, beth mae pechadur yn haeddu, wel ni'n edrych ar Iesu Grist. Yn edrych ar beth ddigwyddodd iddo fe ar y groes. Felly mae'n dangos ei gyfiawnder. Ydy, mae'n cosbi'r euog. Ydy, mae'n dryllio pechod. Ond wrth gwrs, mae'r groes yn dangos ei ras a'i gariad. Oherwydd beth mae di wneud yw dryllio ei fab ei hunan. Ac yntau'n fodlon cael ei ddryllio. Yn lle pechaduriaid. Ni'n gweld cyfiawnder Duw, ni'n gweld gras. Achos nid yn unig mae e'n gyfiawn yn ei agwedd tuag at bechod, ond mae'n rhoi cyfiawnder i ni wedyn trwy gredu yn Iesu Grist. Mae'n rhoi statws cyfiawn i bob un sy'n credu yn Iesu Grist. A beth mae hynny'n golygu? Bod yn ein trin ni fel ei fab ei hunan. Ych chi ryfeddod. Mae'r arglwydd Iesu wedi cymryd ein pechod ni, cael ei drin fel troseddwr a pechadur, i ni'n cael ein trin fel y mab wrth gredu ynddo fe. I ni'n cael ein galw'n feibion hefyd. I ni'n cael bendithion y mab hynaf, y cyntaf yn edig. Ac oedd y cyntaf yn edig oedd yn cael yr etifeddiaeth fwyaf. I ni'n cael bendithion y cyntaf yn edig yn Iesu Grist. Ddeiant, prynedigaidd, etifeddiaeth yn y nef, a'r ysbryd glân i drigo yno ni, heddwch gyda Duw, y cwbl lot. I ni'n cael bendithion y mab, mae'n ein trin ni fel y mab hynna, fel y cyntaf yn edig. I ni'n etifeddion ac mae'n llwyr fodlon yno ni. Chi'n credu na hynna? Trwy ni gredu yn Iesu Grist, mae'n gweld ni fel mae'n gweld ei fab ei hun. Beth oedd e'n gweld yn ei fab ei hun? Hwn yw fanwyl fab, yn yr hwn yn bodlon. Wy'n hollol fodlon ynddo fe, hollol. A chi'n gwybod yn Iesu Grist, mae'n hollol fodlon yno ni. Di ni ddim wedi cyrraedd y pen draw to, di ni ddim fel Iesu Grist fel byddwn ni ar ddelw mab y dyn eto, ond trwy ffydd yn Iesu Grist, mae'n ein gweld ni a mae'n ein trin ni fel rhai cyfiawn. Nid jyst maddeiant a osgoi digofaint, mae hwnna'n beth mawr, ond fel ei fab. Yn hollol fodlon yno ni. Mae hwnna'n rhyfeddol, cofiwch, yn Iesu Grist. Ond un peth arall cyn gorffen, mae'r groes hefyd wrth gwrs yn dangos cyfiawnder Duw a digofaint Duw, ond beth sy'n mynd i ddigwydd i'r rhai sydd ddim yn credu yn Iesu Grist? Beth am y rhai sydd ddim yn ymddiried yn y mab? Sydd ddim yn cydnabod eu pechod ac yn credu yn beth mae wedi wneud ac yn pledio gwad Iesu Grist i'w glanhau nhw. Beth sy'n digwydd iddyn nhw? Beth os yw rhywun tu fas i Iesu Grist? Wel, i fynd nôl at yr Ieuan Dôn, beth am bobl bydde tu fas i'r ardal yna? Dim gobeith yno. Sim diogelwch iddyn nhw tu fas i'r ardal yr Ieuan Dôn. A does dim gobeith
i rywun tu fas i Iesu Grist heno. Os rywun yma heno sydd dal ddim wedi credu'n bersonol yn Iesu Grist, i cyffesu'ch pechod, a pwyso ar Iesu Grist i gael maddeuant a cael eich achub o'ch pechod, chi tu fas i Iesu Grist, a mae'n le peryglus iawn i fod. Pam? Achos mae rocket i gofaint Duw yn mynd i ddod arnoch chi. A mae hynny'n golygu nid am 6 awr fel ar y groes gyda Iesu Grist, ond am dragwyddoldeb, am byth. Achos does gyda ni ddim byd i fynd yn erbyn y rocket. I ni ddim yn ddifau ac yn ddibechod, i ni ddim yn gallu sefyll yn erbyn y rocket na. Mae'n mynd i'n dryllio ni am byth, wrth gwrs. A mae'n gyflwr ofnadwy i fod ynddo fe. Mae'n gyflwr peryglus i fod ynddo fe. Unrhyw un sydd heb Iesu Grist, a mae rhaid ni geisio dweud wrth bobl, a rhaid ni geisio galw bobl, dewch nawr at Iesu Grist. Unrhyw un sy'n mynd in heno, dewch at Iesu Grist. Chwiliwch amdano fe. Dewch i gredu ac i bwyso arno fe. Chi fod yn iawn gyda Duw. Chi fod i berthynas iawn gyda Duw a cael bywyd tragwyddol. Ac nid yn profi digofaint Duw. A'i wrthwynebiad oherwydd ein pechodau. Wel, ydy, mae Duw yn gyfiawn. Gallwn ni ddweud hynny wrth bobl, mae yna gyfiawnder perffaith i gael. Ni'n gallu dweud wrth bobl, bydd ein holl drygioni ni. Pwy sy'n sylweddoli, pwy sy'n gallu gweud yn iawn, beth yw ein holl drygioni ni. Dwi'n yn siŵr bod unrhyw un o'n ni'n gwybod yn iawn, dyfnder ein holl drygioni am bechod. Ond bydd ein holl drygioni ni, naill ai wedi cael ei gosbi yn llawn ar y groes, trwy ni gredu yn Iesu Grist, neu yn cael ei gosbi yno ni'n hunain. A hynny yn uffern. Ac ni'n diolch i Dduw bod wedi gwneud hyn yn amlwg. Yn hanes y byd, yn hanes Iesu Grist, yn hanes yr efengylau, yn hanes yr efengyl, trwy'r byd i gyd. Mae wedi gosod ei fab ger bron y byd yn iawn dros bechod. Dyma'r rhyfeddod mwyaf, mae'r cyfiawnder, mae'r digofaint i dod arno fe, fel bod ryddhad a bywyd i ni. So, cwestiwn cyntaf wrth orffen, ydych chi heno yn saff rhag cosb Duw am eich bechod? Ydych chi'n saff? Ydych chi yn ardal yr Eian Dôn? Ydych chi yn Iesu Grist? Chi'n yn dod lan y darlun y Pasg cyntaf, pan oedd condemniad Duw yn dod ar yr Aifft. Oedd rhaid i bobl rhoi gwad rownd i drws nhw. Nhw'n lladd oen a rhoi gwad rownd y drws a mynd mewn i'r tŷ ac aros tu fewn. Ac o'n nhw'n saff. Pan oedd yr angel dinistriol yn dod, oedd e'n mynd heibio, Passover. Oedd e'n pasio heibio. O'n nhw'n saff, achos gwaed yr oen. Darlun nhw hwnna, sy'n sôn am Iesu Grist. Nawr heno, naill ai i ni yn y tŷ, gyda gwad Iesu Grist rownd i ni, yn credu mai trwyddo fe, gawn ni'n hachub oddi wrth ein pechodau, bod yn iawn gyda Duw, neu ni mas, tu fas i'r tŷ, a dyw gwad Iesu Grist ddim drosto ni. Sdim un man arall i gael, sdim lle canol, naill ai ni mewn, o dan y gwad, neu ni ddim. Mae rhaid ni ddod nawr. Byddwn ni'n begian ac yn pledio ar unrhyw un sy'n ma heno, neu'n gwrando ac yn gwylio, i ddod nawr at Iesu Grist. I ddod nawr. Y ffordd i ni'n peinto'r gwad rownd ein tŷ yw credu ynddo fe, wrth gwrs, a gweddio arno fe. I'n hachub ni oherwydd bod wedi marw dros ein pechodau ni. Os ni'n credu yn yr arglwydd Iesu heno, dylen ni fod yn gorfoleddu. Dylen ni fod yn llawenhau, dylen ni fod yn dawnsio yn ein calonnau, os nag i ni'n dawnsio'n llythrenol. Achos i ni ddim yn ein pechodau. Does dim un cyhuddiad yn ein herbyn ni. Does dim un pechod wrth ein henw ni heno, achos mae'r cyfan
wedi cael ei ddelio ag ar groes Calfarian. Mae'r rocet wedi ffrwydro yn yr awyr, a dyw e ddim yn mynd i ddod arno ni o gwbl. A'r peth ola i ni i feddwl amdano fe, os di Duw wedi gosod Iesu Grist ar y groes ger bron y byd, mae rhaid i ni wneud rhywun peth. Mae rhaid i ni roi yn y spotlight. Mae rhaid ni roi y groes yn y spotlight. Beth wedodd Paul am ei ymweliad y Corinth? Ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist. A hwnnw wedi ei groes hoelio, efengil y groes. Yna mae gobaith i bobl. A hwnna sy'n fod ar flaen y llwyfan. Fi siarad yn hynna, ar yn byd o roi y basket, ar yn byd o roi yn y wings. Reit am y ffran. Er gogoniant i'w enw, ac er lles, ac achubiau llawer o bobl. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni nawr. Iesu Grist o'r nef a ddaeth, halleluia. I Galfaria fryn yr aeth, halleluia. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy air heno, i ni'n diolch am yr efengil, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n diolch am drefn y cadw o arglwydd, mae e mor heddol, bod ti wedi meddwl am hwn yn dy ddoethineb, yn dy ras ac yn dy gariad, i offrymu dy fab dy hun, i gymryd dy ddigofaint dy hun mewn cyfiawnder yn erbyn drygioni a phechwad, fel bod pob un sy'n credu ynddo fe yn cael bod yn rhydd, ac yn cael dod yn blant i ti, ac yn etifeddion y bywyd tragwyddol. O, arglwydd, helpa ni i werthfawrogi hyn yn well, helpa ni gredu fe gyd, arglwydd, bod ein holl bechodau wedi cael ei delio â nhw ynddo fe.
bod y cwbl wedi cael ei ffrwydro, fel petai, ar groes yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd derbyn ein diolch ni. A bod ti nawr yn ein tri ni fel rhai cyfiawn yn yr arglwydd Iesu. O, arglwydd, diolch a diolch a diolch. Car dy ben Borgoron.